Ne kadar? Alati on mõistlik hakata sellest, et sa tood oma fookuse, lihtsalt paned ühte kohta kokku. Ükskõik kuhu maailma kohta, aga hästi mõistlik on ta panna juba siis, kui kuhugi koondada, siis võiks ta olla mingi selline koht, kui mis toodab juba hüvesid sulle. Üks nendest kohtadest on inaots. Teeks väike kraab sinna otsa, enda küünega, pöidlaküünega. Jäta oma fookus seisma. Avastad suund, sinu suhtes on otse ees. Võid paralleelselt teadvustada natuke hingamist. Ja lihtsalt kui fookus puhkab nina otsal, siis taba ära, et samal hetkel sul hakkab toimuma rahunemine kõikides kehades. Sest sa ei toida enam segadust. Segadus, valu ja vaev elab ainult sinu sõgeda fookus arvelt, et ta sebib su kehas ringi ja kogu aeg toidab, ehk nagu valgustab ja annab toitu kõigele, mida sa ei taha. Nii kui sa selle fookuse paigale jätad, tegelikult isegi ei ole vahet kuhu. Nii see segadus lõpeb ära ja vaikselt selle järel nähtused, nagu see virvendus vaikselt käib maha. Eks sa nagu lõpetad laine masinaga lainete tegemise. See on hästi hea teada, jälle ja jälle. Ja igal hetkel, kui sa tunned oma elus, et sul ei ole hea olla, lihtsalt jätta oma fookus seisma. Ja nüüd kraad kangem, ehk tegelikult kõige kangem kraad heaolus on see, kui sa tood oma fookuse tagasi. Ehk tõmbata nagu laksti siia, ta on kogu aeg sinust eemal igal pool ja sebib ringi segasena. Kui sa jätad seisma, tõmbad tagasi ise endasse siia. Paned oma sisemise silma ka nagu kinni ja häälestad üleni ise enda kogemiseni, kogemisele. Siis sa selle jõu, mida sa kogu aeg paiskad välja, mis toodab sulle segadust, nüüd investeerid tagasi endasse. Ja siis see on selline investeering, mis hakkab tootma sulle lõputult hüvesid. Ja tegelikult kõik need joogapraktikad ja harjutused, mida me iganes teeme, on ainult sellepärast, et sa saaksid nii palju jõudu tagasi, et sa saaksid aru, kuidas seda teha, seda kõige tähtsamat asja. Seda on meetodis nimetatakse seda U-pööre. Sa teed tagasi pöörde kõige tähtsamasse kohta üldse, eks sa hakkad justkui sisemiselt valgustama seda kohta, kust sa pärit oled, kus see valgus ise pärit on. Eks see valguse päritolu saab valgustatud, valguse poolt, kus ta pärit on. Ja siis avaneb selle valgus allikas, mis on puhas õnnetunne, nagu rõõmu ja õnnetunne. Esialgu on rahutunne, see on ka juba tore. Ja alati kui jooga asaneid teha, siis on hästi tore alustada sellest. Keskpaigas võib-olla natuke teha ja eriti tore on siis kogu see vallandunud jõud, mis asendites tekib, investeerida tagasi sellesse. Et siis tekib selline suur selgus, mis on jooga eripära kõikide teiste kehaliste liikumistega võrreldes. Et point on kogu aeg see kõige sügavam õnnetunde taas kogemise võimekuse saavutamine. Ja praegu tuli ta välja nagu tuli tühjasest, natuke ikka paremaks läks. Et ta korral tõmbab nagu selle segaduse maha, millega sa tulid. Nüüd alustame käpuli. Jälgid, et su hingamine on selline mõnuse vaba. Pranajamat isenesest ei pea väga muutma, kui sa ei soovi. Sisse hingates paisuta kõhtu ja natuke nõgusta selga. Ütle, kui sa ei kuule, et siis ma räägin natuke tugevamini või tule lähemale. Välja hingates suru tuharalihased tugevasti kokku, suru kõhulihased kokku ja tõmba selg nii küüru, kui sa ja tõmbab lõug rinnaku lõhu suunas. Siis lõdvesta sisse hingates, tõmba selg nii nõgusaks, kui saad ja ringuta siin. Ja niimoodi hakka mängima. Välja hingates küüru. Sisse hingates nõgusaks. Tee seda niimoodi mõnuselt. Läbi ringutades esialgu aeglaselt. Ja kui tunned, et keha hakkab soojaks ja pehmemaks minema, siis võid natuke kiirendada, kui sa soovid.
võta nii palju kaasa lihaseid, kui sa saad. Nagu ringutad, pehmendad. Kui sa liigud aeglaselt, võid peaga kaasa liikuda. Kui sa liigud kiiremini, siis ära peaga vehkima hakka, vaid hoia pea niimoodi kergelt paigal. Võin õige natuke liiguta kaasa. Siis panna tööle keha nagu pajuvits. Vana näole kerge naeruvine. Kogu maailma tõsidus ei pingestu näos. Nii kui sa seda teed, nii tekib selline kergus. Ja nüüd te niimoodi, et küürus seljaga liiguda tahapoole ja siis nagu sukeldusid teest nagu sa seljaga ette. Siis tõmba nagu küüru ja sukeldu ette. Siis hingates ette, tagasi küüru. Ja kui sa soovid, võid teha seda impulsidena. Et see liikumine ette nagu impulsiga natuke. Impuls tähendab seda, et sa tekitad sellise järsu jõu juurde paisu kogu lehastesse. Ja siis kogu liikumine käib selle kahe impulsi pealt. Jälle, kui sa tahad, võid kiirendada, aga ei pea kiirendama. Nüüd, kui sa saad, siis hakka tulema siit eest mitte niimoodi ainult õlavööde käteni, vaid niimoodi, et sa tuled natukene üle, niimoodi, et tagant läheb ühe keha sirgemaks, siis tuled üles. Ette, kui sa saad ette, siis omakorda võid tõsta jalad üles ja minna taha sirgetele jalgadele või pool sirgetele. Sa hakkad natuke siit niimoodi käima. Nagu sa sellega ette, küürus sellega taga. Kui tunned, et on liiga hull, siis tee all. Alati on teine võimalus. Nüüd jää püramiidi asendisse. Astu kaks jalga ette poole natukene. Jalad on õlgade laiusel. Siruta käed välja. Tekita selline tunne tabaluudest, nagu keegi vajutab alla. Pingesta parem jalga, hakka sirgestama põlvest. Suru tugevasti kand maa suunas. Luba endal hingata niimoodi sügavalt mõnuselt ja rütmiliselt ja väljahingamise lõpus suru kõhu lihas võimalikult tugevalt siseorganitele peale, nagu tahaksid naba suruda lülisambasse. Sisse hingates natukene järgi kogu kehalihastikust väljahingates suru tugevasti kogu jalalihastik pingesse ja tekita tunne, et keegi sabast jääb tahab poola paludes suru valla. Peale saabaks. Vaheta jalad. Tekib selline mõnus venitus läbi kogu jala. Mõlemad jalad korraga. Kivista kogu keha. Nõgusta nii palju, kui saad. Venita nagu need jalad nii sirgeks, kui sa saad. Nüüd just kui väena kivist vesi välja, siis ta aeglaselt keha ette, ta parem jälg ette. Vasak jätta taha sügavalt. Lase pea ette alla. Teadusta seda venimist, mis tekib siit kahe jala reie siseküljest. Ja mängides niimoodi lihastega natukene hakka venitama ette poole keha ja natuke alla poole. Päed on sõrmenukide peal. Pea võib olla otse, võib olla ühe jüti peal seljaga ja näolihased on täiesti vabad. Nüüd korra täist pingesta reie siseküljed. Ja suru nagu keegi suruks puusades tonni alla poole, et tegib sõgu tuge venitus siit alla. Nüüd vii keha taha, niimoodi, et teine jalg läheb sirgeks ja tõsta see esimene jalg varbad maast lahti, et sa surud tugevasti kanna maha. Nõgusta selga, kui vaja võid panna ühe käe siia põlve peale, et sa saad selja nõgusamaks, tekida tunne, et sabast keegi venitab taha. Jälle suur sügav rämajama. Tugevalt suru kanda maa suunas.
põlve sirgemaks ja nüüd selga nõgusamaks. Aeglaselt ta ennast alla poole. Nüüd see on selline magusvalu. Õige natukene pane vasak käsi diagonaalile ja hästi natukene või keha raskus sinna peale üle, nii et sa vabastad teise käe, ainult nii palju. Nii et sa saad teise käega siin aidata, nagu masseerida ja soojaks tõmmata selle tugevate näppotstega või sõrmenukkidega või kogurusikaga. Kui sa teed seda, teed mõte hästi kiirete liigutustega, et ta lööb nagu tuliseks. Ta natuke aitab lihtsalt korraks. Siis pane uuesti teine käsi siia maha. Iga välja hingamisega sõru selga võimalikult nõgusana hoides võimalikult sügavalt peale jalale. Et on mõnusa magusa valu piiril. Pane käed peopesadele diagonaalile kahele poole jalga. Ja järgmise välja hingamisega natukene keera parema jala käesuunas. Nii et tekib rull venitus nagu mööda puusaliigest. Natuke teine koht venib puusaliigest. Teadvusta puusaliigest täpsemalt ja avastad, see on nagu selline sisemine valgus, nagu selline sinust tulev taskulambi vihk, valgusvihk selle puusaliigese suunas, mida sa saad ise valida, doseerida, kui laialt sa seda teadvustad. Natuke veel parema jala käesuunas, otseks tagasi ja natuke vasaku käesuunas. Ja avastad, see venitus libiseb mööda puusaliigest, et see nagu masseerita läbi niimoodi seest poolt. Veel otseks ja veel korra parema käesuunas. Nüüd võid selle varba või varbad maha lasta, päka maha lasta, et natuke teine venitus tekib, kui on liiga raske. Aga siis ta läheb hästi teise kohta, et võibolla siis läheb liiga lõdvaks. Okei. Siis jäta tagumine jalg sirgeks ja kõverda uuesti see jalg. Siit ette. Venite sügavalt. Nüüd pane üks käsi siit jalale peale. Tule, tõuse siit üles poole. Esimese jala võid natukene panna sissepoolseks. Nii et on nagu parem see tasakaalupunkt, tee silmad lahti, mida kipub siit tasakaal ära minema. Nüüd käed suurelt mõnuselt ette. Lase pea taha õlgadega. Pane käed sõrmseongusse, nii et suured või nimeti sõrmed jäävad kokku. Ja iga välja hingamisega pingesse tohara lihaseid ja alt üles selja lihaseid. Natukene venitades selga rohkem nõgusaks. Kui see on liiga hull kätega koos, võib panna käeks ja puusadele toeks. Võibolla alguses on mõistlik seda teha. Kes soovivad võimsamalt venitust, venitage siit ka. Ja natuke mängid siis. Tagumine jalg on sirge, natuke mängid esimese jala põlvega. Ringutad. Jälle korra nagu kivistad kogu peha. Nüüd lased käed alla, õlgadega tõstad pea, kui vaja tõstad teise selle käega. Ja keerad natukene ennast, jätad siia ette poole ja keerad ennast natukene paremale, kui on parem jälge ees. Paned parema käesid üle selja, siia tagumise sirgejala reie siit välisküljele, et tekib nagu selline... Nimetatakse tirjaka, ehk pööre siis sellest taljast. Võid siit hoida, kui saad, võid ülemisega parema vasakuga üles siia ja siit omakorda teha natuke üks pöörde, et ta hästi tugevasti surub neerudest vana vere välja. Tugev, mõnus kuhuljase surve. Põlverava siit natuke mängi selle põlvenurgaga. Ja läheb tihti tuliseks siis. Siis aeglaselt tagasi. Lased ette poole ja nüüd paned selle käe, mis enne oli taga. Paned siia ette. Ei, vastupidi. Paned selle sama vasakuga ette ja teed siin maas selle sama asja venituse. Nüüd võid esimese jala viia jala välis ääre peale, kui sa soovid, kui põlvel on see okei. Natuke suruda ette poole.
siis nad tulevad natuke ülespoole ja teed teisele poole. Parem käsi on nüüd vasaku. Või parem käsi jääb parema jalas. Ja keerad üle natuke keha nii nagu tahab poole. Vasakule, kus on võimalik. Nüüd lased alla poole natukene ja viid selle käe paralleelseks seljaga. Ja proovid keerata seda keha veel rohkem ette üles poole, nagu tahaksid rind üles viia. Et salumisega künnad nukk jääb nagu põlvele. Toeks. Ja tuled tagasi. Paned tagumise põlve maha. Lased ennast täiesti tagumise põlve peale. Niimoodi, et see on täitsa keharaskus on tagumise põlve peal. Taad selle jala ette. Surud tugevasti kanna vastu maad, paned käed kahele poole jalaga. Aeglaselt rahulikult tekitad venituse siia. Et keha maha vabaks. Iga välja hingamisega natukene annad seljale nõgusust juurde, kannale survet maha juurde ja põlve sirgestad. Jälle kui soovid, võid teha sellised masseerivad liigutused sinna. Nüüd paned keha natukene võnkuma siia peale hästi väikese amplituudiga. Ja nüüd hästi natukene viid keha raskust parema käe suunas. Teadvustada selle puusaliigesest venitust. Utseks tagasi, natuke vasaku jala suunas. Nüüd hingad sügavalt sisse ja sügava välja hingamisega pingestad, surud tugevasti jalamastu mood ja libistad keha raskuse parema käe suunas, teadustades muutust puusaliigeses. Sisse hingates natuke lased pinget järgi, järgmise välja hingamisega surud tugevamini põlve sirgeks ja libised vasaku käe suunas. Et tekib selline nagu masseeriv venitus, libisev venitus mööda puusaliigest. Sisse hingates natuke nad järgi. Jõllingates. Ja vastu kui mõnus, see on see magus valus, see on nagu ise enda massöör oled. Ja tagasi. Siis jääd keskele, siit keharaskus ette. Paned sõrme nukid vastu maad, libistad selle jala enda alla niimoodi, et sa istud selle kanna peale. Paned parema käesi ja riiale toeks. Ja aadlaselt ja mõnusalt, et siit taha painutuse. Kui kael on tugev, või lasta pea taha. Kui ei ole tugev, võid hoida pea otsa. Välja hingades suur kõhulihase surve ja alt üles tuharalihased, alaselja, kesksel ja üleseljalihased nagu välja hingamisega. Paralleelselt tuleks alt üles nähtamatu toimerull. Siis hingades natukene järgi. Natuke laine tauline liikumine selga, mis on mikro-mikro, väljast väga näha ei ole. Rohkem nagu sisemiste lihastega. Nüüd tekida nii sügav venitus, kui saad, sinna taha pingesta kõik selle lihased. Et natuke viid tiiriakasse, ehk paindumisse taljast, pöördesse taljast paremale. Hästi hea siseorganitele neerudele. Võid tagumise ala põlve üles venitada veel, niimoodi natuke pöörata, ringutada, avastada, eriti mõnusad kohad venivad. Siis lased aeglased tagasi, potsatled selle tohar lihasega vastu maad ja üle küünar nukki keerad ennast korra selili. Ja teed väikese puhkuse. Hingad sügavalt sisse, lased tossu välja. Viid oma fookuse parema silmamunale, paremale silmamunale. Avastad, et sa justkui valgustad teda tagant ette. Eks sa oled natuke siin pool. Silmamuna on natukene sinust eemal, ees ja natuke vasakul või paremalt parem silmamuna.
Õpi vaatama maailmaga suhestumist kui erinevatel distantsidel ja erinevatel suundadel. Sa nagu sisemiselt valgustad erinevasse distantsi erinevale suunale. Ja nüüd tead ainult see, mida sa valgustad sisemiselt, ehk see, mida sa koged, ehk teadvustad. Ainult seda sa saad juhtida. Sa saad juhtida läbi sellise jõu, mille nimi on taotlus. Taotlus on üks sama jõud, nagu impuls, mis teeb täpselt seda, mida sa tahad, et ta teeb. Ja see, mida sa tahad, selle sa saad talle nagu ette programmeerida. Esialgu sa võid öelda vastava mentaalse sõna. Selle taotluse praegune sisu on see, mida sa tahad, on see, et see silma muna sisepinge muutuks normaalseks. Eeldat on liiga kõrge. Ja nüüd hoides seda silmamuna niimoodi oma fookuse sees, nagu hellas enduses, taotle normaalne, nagu annad nagu impulsi muutuseks, nagu välgu. Ja anna talle ruumi minna, et lase oma fookuse pingest järgi. Ja avastad su soovile, silm vastab muutusega. Täpselt selle sama jõuga, sama tehnikaga me vabastame emotsioone. Sellele alluvad nii füüsilised pinged, emotsionaalsed pinged kui mentaalsed pinged. Taotluse jõud on kõik võimas ja ta on absoluutselt universaalne. Nüüd te sama asi vasaku silmaga. Avasta, et sa pead teda kõigepealt teadvustama, sa ei saa midagi juhtida, kui sa teda ei teadvusta. Eeldad, et sa koged seal teatud pinget. Intuitiivselt võid aimata, et see on liiga kõrge. Tea, et keharakkudel on absoluutne tarkus, nad teavad, nad mäletavad, mis on normaalne. Kui sa nad vastavad taotluse, nad taastavad normaalsuse. Nüüd anna see taotlus ja lase oma pinge nagu veel järgi, et sa annad talle ruumi minna, et sa ei hoia oma pingega tema pinget üleval. Ja avasta, et toimub paremaks minemine, ehk elusus kasvab. Nüüd laiendama võime kogeda selliselt, et sa teadvustad kahte silma korraga ja natuke naudi seda vabanenud olekut. Nüüd ise seisalt sama asi kortsu põhjade lihastele oma laubal. Ja nüüd ise see. Teadvustanna taotlusel luba taotlusel toimetada ja kogem naudingut, mis tekib sellest. See ongi kriia. Sinu täpse programmeeringtud taotlusega tehtav muutus, et elusus läheks elusamaks. Alati taab elu edendamise suunas. Pole mõtet teha midagi, mis lõhub elu. Nüüd teeme koos viimase asja, siis lähme edasi kehaga. Võta oma teadlikkuse õrna embuse sisse kogu oma pea ja kael korraga. Ja avasta, et sa koged teda teatud tihedusena ka siis, kui sa teda ei liiguta. Tea, et kogu see tihedus, mida sa koged, on üleliigne pinge. Tead, normaalne peaseisund, kui sa teda ei liiguta, on pinge vabadus sellise määrani, et sa teda füüsiliselt ei kogegi. Vastav taotlus sisuga on ruum. Et kõik pinged lahustuksid, mida pea ei vaja, ruumi tagasi. Teadvusta kõiki pingeid korraga ja anna impuls selline, et sa mõjuks kõikidele pingetele korraga. Ja luba oma fookusel natuke laieneda nii, et sa teadustad ka lähiruumi vabadust ümber pea. Ja avastad pea tihedus hakkab lahustuma. Kogemusena pea ja palles. Üleliigne stress kaob ära. Alati kui sa teed taotluse, sa pead andma ruumi taotlusele toimetada. Sest see, mida sa taotled, on ainult alati pinge vabam, elusam, võrreldes sellega, mida sa tahad ravida. See on hästi oluline. See on üks põhjus, miks emotsioonid ei vabane. See sa jääd sama pingega teadvustama pärast taotlust.
jaostatud normika mulle. Teadvusta kogu keha korraga. Too keha sisse kerge selline ringutus. Ja me vahepeal korra natuke kätel, et siis võtame teise jala. Tule istukile, pane käed rusikasse ja tõmba küünarnukid niimoodi käed kõveraks, küünarnukid tagan nii kokku kui saad, nii tabaluud on hästi koos. Lase keha taha, nii et küünarnukid jäävad õlgade alla ja natukene on lähemal üks teisele kui õlad. Too jalad lähemale kehale, lase pea taha või kui on valus, siis hoia pea üleval ja küünarnukide pealt tõsta keha üles, suru tuhar üleastega üles, kui saada see pea taha. Kui saad tõsta, kannad maast lahti. Iga välja hingamisega suru tuhara lihastega üles poole. Küünarnukidest alla, nagu tahaksid keha nii kõrgele tõsta, kui sa saad. Rusikatega võib pulseerida või lihtsalt hoida. Kõhulihasega mõnusalt mängi. Välja hingates kõhulihasega alla ja selja lihastega vastu. Igatpidi keha saab nagu mõnusalt masseeritud. Ja oma korda hakka vaikselt vedama kogu süsteemi ettepoole. Jalgade suunas, nii et tegib sügav mõnus venitus õlaliigestesse. Kui sa üli hästi õlad painduvad, võid natuke astuda ettepoole, aga enamusel ei ole seda vaja. Täispingeste korra. Nagu kivista kogu keha. Natukene vigeha raskus paremale õlaliigesele rohkem. Ja natuke vasakule. Nagu mängeldes natuke. Keskele tagasi lase puusad vastu maad. Rulli alt üles selg maha. Siirata jalad välja. Lase jälle kuusepu asendisse ennast. Hinga sügavalt sisse lase tass välja. Teadusta pea korraga. Taotle ruumi pea ja anna talle ruumi, minna tagasi ruumi. Ja vastu, kui mõnus on ruumi peana elada. Peal on nagu kergeks ja helgeks ja selgeks. Ja vastu, et nii kui sa pea pingetel, puht füüsilistel pingetel lubad vabaneda, nii suur osa kehast aga vabanema isenesest. See on hästi äge teadmine. See väga palju ei pea kehaga midagi tegema, ta hakkab ise nagu lõdvestuma. Pealihaste lõdvestust niimoodi juppi kaupa kasutatakse väga ränkade stresside ja kuutsete selliste traumade ravis. Kas inimene on šokilaadses seisundis? See on üks asi, mida ta saab teha juhendatult. Mis ta tõmbab nagu selle üld šoki tagasi natuke, et elu saab sisse tulla kehasse. Miks mitte õppida elamagi ruumi peas? Ja see keha nagu sisemiselt avaneb elule. Nüüd soovi teadustada lähiruumi ümber keha, selle vabadust. Ja soovi, et ka kõik keha pinged, sisesed pinged, mis on võimelised kohe niimoodi reageerima taotlusele, lihtsalt lõdvestuksid ära. Hästi lihtsalt, hästi kergelt. Ja avastad läheb natuke nagu helgemaks olemine. Hakka harjuma, et sinu võime keha juhtida on palju, palju suurem, kui sa tead. Ja kui sa päriselt seda hakkad kogema, siis sa ehmatad ära, kui suur see tegelikult on. Siis ka värgid elad tõlvedest, rullid parkorda. Tuled. Jälle käpuli, paar korda mängid lülisambaga. Siit teed paar lainet. Aga nüüd teed laine teistpidi niimoodi, et taha lähed nõgusaks ja ette tõmbad küüru. Taha nõgusaks ja ette küüru. Ja kui saad, siis teed seda impulsiga. Nagu sukkelduksid ette. Nii kui saad, siis tõsta jalad maast lahti ja tule küüruga ette ja nõgususega taha. Ja
Ja see amplituud ette võib olla nii kaugele, kui sa saad, nii kaugele, kui su randmed ulatavad. Siis jää siia talasendisse, kui saad, siis korra püsi, natuke kõverda käed küünarnukidest. Kui sa ei saa küünarnukide peal olla või vabandust, randmete peal olla, siis võid küünarnukide peale tulla. Hoia keha võimalikult sirgena, pea häiti peab. Natukene küünarnukidest kõverda, randmetele haiget teha ei tohi. Keskendu kõhu piirkonnale ja välja hingates suru kõhu lehas nii sügavalt. Naba kohast nagu sisse, kui sa saad, tead samal hetkel sa aktiveerid sisemist päikest. Üks energiakeskus, mis annab sulle puhast jõudu. Teale kuumaks tavaliselt siis. Ja see kuumus hakkab levima, see aktiveerunud energia hakkab levima südam suunas üles. Nüüd tule natuke tahab poole. Te suur väljaste sisse ja parema ja vasaku jalaga. Tõsta ennast natuke üles poole, niimoodi, et sõrme nende masinat natuke nihutama. Sõrme nukide peale. Tagumine jalg täiesti sirgeks. Esimese jalaga või niimoodi vaikselt tulla natuke ette poole, kui sul on vaja pingestada tugevalt ja hakata vajuma alla poole. Nagu teadustada seda. Selle jala sisääre venimist. Tagumist jalga ajad sirgena. Nüüd siin võib teha, kui põlv kannatab niimoodi, et sa viid keharaskuse paremale käelainat, paned teise käes ja põlvele toeks. Hästi ettevaatlikult natuke keerad keha vasakule, kui vasak jalg ees. Natukene keerad teda siit välja, välisääre suunas. Hästi tähelepanelik põlve laigetise. Natukene, natukene. Pigem nagu allapoole. Kui on mingi ohu tunne, siis ära tee seda. Siis otseks tagasi. Siis lähed taha, niimoodi, et jalg jääb sirgeks ja hakkad kanda maha suruma. Võid natuke seda jalga enda suunas tõsta. Nõgustad selga, surud tugevasti kanna maha ja hakkad tõstma päkka üles. Kui seljal hakkab valus, sest selg on natuke siin kumer, siis sa võid ühe käega võtta jalast kinni ja tõsta ennast natuke kõrgemale. Kui sa tunned, et seljal ei ole hea muidu. Kui seljal on okei, siis hakkasid aeglaselt alla suruma, et jalad on kahel pool või käed on kahel pool. Ja sellel tunnil ma ei tulnud, teil on klotsid kõigil olemas, et siin võib klotse kasutada, sul võivad klotsid olla kahel pool, kui sa ei saa siit maha panna. Suur sõkavad, neid võib kogu aeg kasutada, et kus sa iganes tunned, et sul on klotse vaja, siis kasuta. Ja siis õige natukene jala välisääre peale, lased teise käe vabaks ja aitad natuke seda jalga siin potsutada, paputada. Mängled selle jala puusaliges ümbrusega eriti. Otseks tagasi ja siis natuke parema käe suunas. Võid teha väikese sellise mikrovõnkumise, kui sa soovid. Lihastega omakorda natuke mängelda, eks üks sisemist väikest mikromängu teha. Otseks tagasi ja paar korda niimoodi rullid ühe jalavalt, ühe käe pealt teise käe peal. Tea, point on just selles puusaliigese ümbruse nagu rullvenituses, mis tekib siin. Siis võid keha raskus ette uuesti. Esimese jala peale paned ühe käes ja toeks. Tuled natuke üles poole. Tagumine jalg on sirge. Nüüd hakkad suruma alla poole ja natuke laskma keha taha. Vastavalt sellele, kuidas sul on okei, et võid kätega siit eest kinni hoida esialgu siit tund. Võid panna käed puusale toeks, võid panna käed sõrm seongusse siit venitada taha. See on hästi erinev, kuidas sa soovid. Või lasta pea taha.
Ja lihtsam on teha nii, kui sul esimene jalg on natukene sisepoolne, et siis tegib see kolmnurkus peal tasakaal on parem. Maksi variant on see, et sa tood käed üles. Jooni mudraks nimetatakse sõrm seongusse, kus nimeti sõrmed on koos ja sirged. Puusadest taha, selga painutad nii palju, kui saad. Teis pingestad korra. Lased käed alla, õlgadega tõstad pea. Ja nüüd hakkad keerama ennast vasakult paremalt siis vasakule. Paned selle vasakuga siit üle selja taha, tagumise sirge jala nagu taha, tekib selline pöörde võimalus, pöörde nurk, tirjaka. Natuke mängid erinevate nurkadega, kui jalad ära väsivad. Ja kui veel jaksad, siis tekitad siit venituse. Kui võimendad seda. Aga ei pea tegema ühtegi. Liiga hulluks ka ei lähe. Okei. Ja nüüd paned selle parema käe maha ja tekitad siit venituse. Nüüd lased natuke alla poole ja venitad käe. Ühele jütile seljaga. Lased nagu hästi sügavalt alla. Nii palju, kui sa saad. Siis lased maha. Paned põlve maha. Padjommi maha. Ja aeglased keerad ennast siit. Tahab pooled, surud kanna maha. Tõmbad varvud üles. Lased keha vabamaks ja aeglaselt hakkad venitama siit taha. Nimetatakse Arda Anumanasana, see on pool Hanumani. Võid jälle ühe käega masseerida põlveligest ja timbrust. Käed võid panna pikalt siit diagonaalidele. Iga välja hingamisega surud nagu sabas, keegi tõmbaks taha, avalude vahelt alla. Siis õige natuke kiigud ühe käe suunas. Samplitud võib olla õige lühike, väike. Kõhuleasega toodad sisemist kumust juurde, kui sa soovid. Ja otseks tagasi natukene teise pääsuunas, väliskäesuunas. Õlavöödala sa täiesti vabaks, peala sa endiselt ruumi. Õppigi ruumine elama. Jälle käel, natuke niimoodi kiiguhelkel teisele. Ja keskele täis pingeste korra, võtta ühe käega siit. Kas pahkluust või siit tallalt kinni tõmba selg võimalikult pikaks jalale peale. Kiviste korra siis teem. Proovi nagu väänata kivistret välja. Ringuta selle sees. Tule aegaselt ette. Libista see jalg siia niimoodi maha, et sa istud siia kanna peale. Pane vasak käsi vasakule reiale toeks ja aeglaselt tekita siit venitus taha. Pea võib olla otsa, lasta pea taha. Tekita see taina rulli efekt, välja hingates nagu rulli natuke selge tagas. Kõhulihas mängib mõnuselt. Väljengamise ajal sisse. Täispingest jälle korra. Nüüd natuke keera tirjakasse vasakule. Pöördesse taljast. Natuke. Siis aeglaselt tagasi. Õlgadega lase pea. Tule ette. Jälle künarnuki siit libise selili. Aeg läheb nii 7 venikoorma kiirusega. Hinga segavalt sisse. Lased ost välja. Vabasta nagu muu seas pea pinged ruumi. Vabasta, et see ei ole väga pidulik ja pikk tegevus. Korra vaatad ja nagu pilgu peale kohe. Sa võiks ka normaalne olla.
pea ei pea pinges olema kogu aeg. Pea vabadust säilitades justkui valgusta kogu oma keha sisemiselt läbi, ehk teadvusta. Avasta, et see on hästi sarnane nagu taskulambi valgusele, et sa ei saa midagi kogeda siis, kui sa teda sisemiselt justkui läbi ei valgusta. Nüüd haaraga lähiruum keha ümber. Avastad, keha vibreerib teiega pärast kogu seda venitust, sest nii palju jõud on vabanenud. Ja nüüd soovi ehk programmeeri oma taotlus. See tähendab soovi teadvustamist, soovi täpsustamist ehk defineerimist. Selle teadmisega, mida sa tahad, sellega sa programmeerid taotlused tegema seda, mida sa tahad. See on kõige kriitilisem koht oma elujuhtimises, see on see elujuhtimise, see master key. Soovi, et sa häälestuksid ümber kehas olevale energiaväljale, kogu keha elususele, vitaalsusele, lihtsalt soovi. Täitsa lase lahti füüsilise keha teadustamisest ja teadusta, kuidas su keha on nagu väike sükka energiapallike, nagu rõõmupallike. Kõik kohad vibreerivad, sest nii palju vabastusi on tehtud. Energiad on pääsenud liikuma. Nagu väike laps oled. Särav energiapallike. Lõdvestu selle energia sisse. Ja tead, see omakorda, see on võimendanud praegu. Ja ta omakorda mikro lõdvestab kõiki pingeid füüsilisel tasandil. See on nagu väikse mikro sellise võbeluse sees praegu. Ja nüüd tea, et selle üldvõbeluse sees, elususe sees, natuke sügavamal tasandil, on hoopis teist laadi energia, mis on lähemal õndsusele ja armustusele. Ta ei ole nii märkimisväärselt pidulik ja suur. Ta on palju peenem, palju õrnem, aga tegelikult palju õnnelikum energia. Ja nüüd jälle programmeeri ümber, et lihtsalt soovi kogeda. Programmeeri see küsimusse, et kas siin on ka peenemaid energiaid? Või mis on selle jämedakoelise energia all? Natuke sügavamal tasandil. Ja anna ruumi kogemusel ilmestuda läbi selle, et sa lased lahti teadvustamise pingsusest. Lased nagu veel kergemaks ennast. Ja avased uus kogemus ilmestub eelmise kogemuse sügavusest. Ja ta on hoopis teissugune. Nüüd omakorda tea, et see, mida sa teadvustad, seda sa toidad. Energiate maailmus on alati niimoodi. Ja nüüd sa läbi oma taotluses selektiivselt toidad hästi ebatavalist osa endast, mida sa isegi tavaliselt ei tea, et sul on olemas. Ja see hakkab võimenduma. Ja kui sa teadlikult koged ja toidad läbi kogemise, peenemaid energiaid ja veel peenemaid, me õpime järjest peenemaid, siis nendel energiatel on võimekus keha parandada ja noorendada. Sest nad on sellist tüüpi energiat, mida me kogesime lapsena, kui me ei olnud veel emotsioonidest räsitud, pettumustest ja ärevustest ja jampsidest. Ja me taastame vaikselt selle terve vitaalsuse. Ja avastad, et see on selline terve olemine, et sul on nagu terve olla. Mis sa puhka selles natuke? Ja avastad, et hetkesse, mida me teeme, on kogu aeg me astume nagu väikeste sammudega sellise normaalsuse suunas tagasi, mis me oleme ära lõhkunud endas. Tead, iga väiksemgi muutus sinu energiat kajastub kohe füüsises. Et ta kohe automaatselt ilma, et sa peaksid midagi isegi taotlema, hakkab parandama su füüsilist keha. Aga sa võid seda võimendada jälle oma taotluse kaudu, sest muud võimalus sul ei olegi.
sa võid teha sõnalise, aga sa võid teha sõnatu taotluse. Sa ei pea üldse isegi sõnastama seda. Sa pead täpselt teadma, mida sa soovid. Sest see on nii intelligentne maailm. Ta reageerib sinu sõnatule soovile isegi paremini. Ja soov oleks selline, et see võimalikult peen energia mõjuks kehale tervendavalt. Natuke rohkem tervendavalt, et ta teeks kõik korda. Taastavalt. Tee selline soov ja luba sellel mõjuda avastada, tegi väike muutus. Eks selles mõjus tegi väike muutus läbi sinu taotluse. Sest energiad on intelligentsed. Ja lase ennast veel sügavamale. Ja avastad niimoodi ennast tundma õppida ja vaikselt elusamaks tagasi saada on hästi huvitav. Nagu hästi tore igatpidi. Tore energeetiliselt, et on nauditav ja teiselt poolt on hästi huvitav, et sa saad nagu reaalselt targemaks kogu aeg. Ikka vaikne sisemine tarkus kasvab kogu aeg. Hästi tore. Isegi kui harjutused on natuke rasked. Ja siis kergelt niimoodi te libiseb ümber häälestus füüsilisele kehale, tooda kergesse toonusesse ja on siis selle lõpufaas, mis me oleme juba teitsa maha maganud. Võtake liiga palju siin. Olnud pikal, aga teeme siis hästi lühidalt täna neid splitte, see on siis Hanumanasana on ta selles keeles, aga muidu ta on, mul ei tule praegu nii eestikeelne sõna meelde nimega külgspagaat on selle nimi. Okei, okay. Võtke endale need ma ei hakka tooma endale. Võtad vasaka ja lähte parema taha, mille lähed kahe, ei ma ikka toon ka, siis on pidulik. On kõigil olemas. Hea on panna esimesse positsiooni kõigepealt. Ja ükskõik kumb jalg siis venitad ette. Paned natuke eemale. Jälle, et sa saad natuke nagu ühele ja teisel poole minna. Pingestad, mängid, valgustad läbi selle osa, mida sa tahad venitada. Ja vaikselt aeglaselt rahulikult hakkad sinna peale andma. Raskust. Ja ära kunagi venitusi tee tuimalt, vaid hoia seda nagu õrna teadvel oleku embuse sees, anna vabastustaotlusi ja sisemised nagu ringuta vahepeal. On alati pingestunud, nagu vastu pingestatud. Täis pingeste korra. Ma olen nii sügavalt olla, kui saab. Ja keera üle külje maha. Isuta teine jalg. Ja seal kutus ikka kerge lihtsalt. Liiga haiget kunagi ei tohigi olla. Ka hägega masseerida, kui soovid. Ja nüüd pühendu sellele. Avastad, et su teadval olek mõjub nagu selline soojus. Ja nüüd sa võid sinna omakorda läbi selle teadusega kiire või nagu selle valguse lisada natuke armastust. Soojust ja nagu headust. Ja avastad, ta sulatab. Ta mõjub nagu sulatavalt. Täis pingesta. Ja aeglaselt nagu lasen ennast küljele maha selle jala suunas. Nüüd ma ei vaadanud aega, et ma pean lingi ära vahetama, et kui teil on aega, tehke mõlemad pool ühe korra veel, kui te soovite.
et ma siin pean jooganiidra lingi panema, ma ei saa teid juhendada rohkem. Aitäh teile. Lähme edasi jooganiidrasse.